Xav tias tsam los poob rau lub pas no lawm ces thiaj tuaj nrhiav qhov no. Poob pem lub hauv dej pem no na, thaj tsam 1 kilomev tawm sab pem toj no. Poob pem no yog thaum sij hawm yav tsaus ntuj. Kuj xav tias tsam tej tshoob los khuam rau lub pas no, lub pas no kuj ib lub pas tob thiab, ces thiaj los nrhiav rau qhov no. Tus pas tob kawg tus pas. Sawv daws tuaj coob kawg nkaus na, nyob pawg lug pem no. Los rau qhov no. Qhov tob tob ces qhov ntawm nej lub qab nkauj no na. Pab no na, pab no pais nrhiav neeg poob dej no na. Muaj ib tug neeg poob dej pem hauv pem. Lawv saib no lawv tias los nyob rau lub pas no, tej yam neeg tuaj mus nrhiav na. Tshaj plaws mas dej tsis tshua ntshiab. Dej nro. Lub pas no mas nws paub. Dua li ces peb cov uas twb tsis keej no taug zoo dua peb tseem pais ti tas hauv na, qhov ntawd peb pais khaws ntses hauv thiaj li pais, yog tseem luag ob peb tug thiab ces tsis aus li ntawd. Mom faj tsis tawg los tsis ntshai. Nqa lub mom faj tuaj tsuam rau hauv kom mom faj lub thiab no ntxim tsis tsis ob ntxees. Ntshe kuv lub ces lub los mus tom no hauj ces nws los mus ces nws txawm los tias teg tuaj ces tuaj nqa, nqa ces kuv tsis nyob thiab nws nqa kas ces mus laj yam ces tsis laib vas, Yog tim no sib yog tau tiag tiag. Yog mus ntev kawg lawm tsis tawm tuaj tim ko lawm. Yus tuag, ces lawv muab kiag tau los txog ces koj txhawb kuv txhawb, txhawb txhawb rau tim ntug ces tib kab ntaus nqa lub nyuam plab daig hauv no, daig hauv tias daig kiag lub moo ne, lub moo daig kiag lub vam nraub qaum ne. Muab yawg plab rau. Daig hauv hav dej ntev zog me ntsis ces kuv daig ces peb nyob sib nrug deb kiag li qhov no, kuv ntawm poj niam ntawd, me nyuam ua Qhov no hauv tob kawg nkaus na qhov no. Lawv cov tim no ib sab laj tias yog raum puas tau thiab. Tim tob heev.